Takulandirani pano pa Lahiri TV kuchimake kwa nkhani chomwe tikakupempheni onerani video iyi mpaka kumapeto, komanso osayiwala kupanga share, like komanso subscribe kwa alendo nonse amene subscribe pano pa Lahiri TV kuchimake. Tikhala tikupasirani mapulogalamu osiyanasiyana, kamikisidwe ka nkhani zosiyanasiyana zimene zachitika dziko lathu la Malawi. Takhani mpopo kuti muonere pano pa Lahiri TV. Ona pena pa ine sinima khululuka bwana mukona la buku lanu munasunga ya ine sinima khululuka andiri mapulira kuti munthu tizibwezerana yes diso kulipa diso munthu amene anakuchimira pogwisa ntchito mphamvu zimene anali nazo adzabwezeredwe iweyo mphamvu kazazipeza. Yes bwana, that's being vindictive. Yes, there's nothing wrong khululuka ndimusire mulungu. Ife ndi chifanizo chake cha mulungu. No bwana, ife si chifanizo cha mulungu zabodza bwana sisi. Ife saka chifanizo cha mulungu bwana ndife chimwe kwambiri ife. Ajowabu ndikuzeri principle in life. Mugandi chimwira muri pa level yoti mwangondira kwira posagwisa ntchito mphamvu zanu. Nzakukhulukirani mosapota. Fati machimwirana day. Okay. Koma kuchita kwa madutsa ndenda kupondani. Sini maono lipa lipazi. Aya magenda ndese mazone kuline mwana wakakukwenda kuti asola amwene pepani kuti it's okay. Tikulukirana. Koma ndakona ni kuti uya kubwera po. Kupanga plan. Pamene poni simukhuluka yeye. Ayi. Sene wonga ndipazapezeka kama wafuti idzalire. Koma kuchita panga plan kuti uyuyu timmalize choncho. Kukhala muzoti munthu uyuyu alifuna napo alibe chodzitetezera. Ayi. Inu masunga mangawa. Ine manga mene masunga. Ndipo kudzapeza mwayo kuti kudzavuta kwambiri. Nzaka kodzere pa mandaki. Kuti iwe munthu oyipa iwe. Zanduza ndipwero. Iwe munthu oyipa. Usuma ndifunira zabino. Ndipo ndadandaula kuti wapita ndisana bwezere. Arisa mandaki nzako paya kada zakajiliza lyo dula. Nena nzafero dukodzera kuti munthu opusa kwambiri. Your Excellency, tikufika pa polisi ya Mponera. Apolisi anatuluka ndikuyamba kwa kankha anyamata amene amene amathawira kuti ku polisiko zimene neyo zidanifesa chisoni and zidandiwawa mu mtima mwanga. Bwererani kuno siku chipani, bwererani. Opanga zimenezo akhala mwini wake osi mbwana. Osadiso kapena sergeant kapena constable ai koma osi. Ndinalankhula mawu. Bwana osi, ndingakupempheni kuti mulankhulane ndi wamkulu wathu amene naye pano amene ali vice president. Ngati mulepere kulankhulana ndi vice president, bwanji mulankhulane ndine. Koma bwana amene yoyo bwana kuti ndi wa polisi mwina akudziwa ndiyeyo. Anapanga behavior yoyipa kwambiri. And kuchito kanga kuti mwina ndi constable, mwina so constable ali bwino akhoza kumalamula pa station ipo. And anachita kuonekeratu kuti iyeyo akupanga ndale osati kuteteza anthu. Tinavutika Excellency. And kunena mwa chilungamo ndi athokoze anyamata amene tinali nawo. Chifukwa tine ndi security yakwanira kwambiri. And security amene wawa Your Excellency si anu yayi. Nda security vice president. Chifukwa vice president mwina anali konka ulemu pang'ono. Pamene akanakhala kuti ndi security yanu mwina pano mutamvote nalibe mabatire tagwetsera kucha. Chifukwa zinali zinthu zoti ifenso tidamva kupweteka kwambiri kuwawa. Tufunso loyamba ndonena kuti boma litakhazikitsa kafukufuku linapereka mwayi kuti anthu amene akudziwa kanthu apite mwina akapereke umboni kafukufuku ameneyo mwina anjawala munapangapo zotani munapita akapereka zimene mukudziwa. Number 2, element ya criminal investigation, mwina muli ndi zinthu zina zimene zatumphuka kapena zimene mumadziwa anthu imene munaona kuti mwina sikunali kuyenera kuti ziperekedwe. Panopa ndi chani chatsopano chimene mukuona ngati chikhoza kuyikidwa kuti kafukufuku ameneyu akhale complete. Komanso mwakambapo zonena kuti zimene mukuyembekezera za kafukufuku ameneyu mwina ndi ziti to be specific, ziti zimene mukuyembekezera kuti zituluke mu kafukufuku ameneyu. Zikomo kwambiri. Inetu ndinapitako kukapereka nanenso mbali yanga ya zimene ndidamva ndi zimene ndidaona. Komano ineyo nditapita umeneko mpaka na ndida kumaliza atandipempha kuti tanenani ngati muli ndi mawu ena padera.
ndinawuza commission imene ikunena kuti ngati mafunsidwe anu ali awawa anthu sakupatsani information because amandipanga intimidate. Kanali ya commissioner ena pamenepo amandipanga intimidate mpaka anandifunsa mukunena izi chifukwa chani, ndati ndikunena chifukwa cha mene ayankhulira awa. Amandiyankhula ngati mondopseza mpaka mu inquiry imene ndinayankhula kunena kuti ineyo ndapereka information chifukwa choti sindimaopa, palibe kuti ndikukuopani ndikukuuzani, koma mutati mmene mukuyankhulira mukumfunsa munthu onena kuti ndi wamantha abisa zinthu zina sakuuzani chifukwa mukufunsa kukhala ngati muli kale ndi cholinga chimene muli nacho ngati commission. Inayankhula zimenezo ndipo mene ndikuyankhulamu ngati akundimvetsera amene analipo mu commission imeneyi akhoza kuvomereza kuti ndidayankhuladi mawu amenewo. So ndinaona kuti ngakhale mmene amafunsira mafunso amaoneka ngati kuti alikale ndi chimene akufuna kuti iwowo apeze, osati kuti akufunsa mafunso cholinga kuti apeze zinthu zimene iwo sakudziwa. Chimene chochonso ndi chimodzi chimene ngati ine munthu amene ndinapita kukaperekera maumboni ena chikundipangitsa onena kuti mwina zimene adapeza si zimene zingapezeke panopo, chifukwa chokuti anthu akhala omasuka opanda mantha kuti apereke maganizo. Nthawi imeneyi anthu ambiri anali ndi mantha pa zimene amadziwa, ena amakana kupereka umboni kumene chifukwa chokuti amayang'ana kuti kodi ndikapereka umboni umenewo ineyo zindithera bwanji. Ndiye mwina pa chifukwa chimenecho nchifukwa chake pakufunikira kuti kafukufukuyo achitikenso. Chachiwiri, ntchito yanu yogulitsa mowa mumakumana ndi mavuto tani? Mavuto ndeti tinawo chifukwa panopo I think mina ndikusowa kwa makobiri mapezeka zokuti anthu akumati akabwera tikumakanika utolo tapomboneze. For example, kalekale timatha munthu anagula mabotolo 6 iwone nazo kuti ayi muna mabotolo 10 anthu ozagula mowacha akhanga kuti ndama yawo kumayiwerengesera kwambiri. Nawe njozo kuti akuwerengesera okhangana ndi calculator yawo nawonso kuti wabere ndama zimakhazo zani kodi zimakhazo zovuta. Mwina mwachisanso akayeranisa mowa nawonso makampulemba pawo kunderesa mowa. Limene nolukhanga kuti ifeyo no tikukhanga tikutani kodi tikuphinjika chifukwa kuti mu business ya mowa mujapindula je ndilo cheperapo. Ndife timapeza no pindulicha tikakauti ndafe tikupanga masamu athu ndi panombo kuti umbere munthu simaseweratu komanso anthu ogona mukubala panopo anacheperapo. Lekayi muja anthu amatha kuongoma mopeze kuti atani agona panopo tukapeze munthu agona mubala sizamaseweratu yani.